Hari ikibazo kijanye n'ibiciro vy'ibinyobwa vya Brarudi cane cane, n'ibiciro vy'isukari, les prix administrés. Ubusanzwe ibihinya twabivuze kandi reka tubisubire. Hariho nivyo, nk'ubu muri Brarudi hariho ikibazo, bariko ngo baroza hirya bikono, bariko baravyoza kugira bitegurire ici. Vyumvikana ko umwimbu atari muremure, atari umurengera muri Brarudi. Muri SOSUMO nabo nyene umenga campagne yaraheze, bariko basohora isukari. Mugabo ico twemera kimwe nuko kandi tukemeranye nuko abenegihugu nivyo barakeneye ivyo binyobwa vya Brarudi, mugabo nta siguro n'imwe ihari yo guca baduza ibeyi. Twarabwiye abamusitanteri na baburamatari ko umuntu wese adugije ibeyi badufashe bace bamuhagarika. Udugije ibeyi y'isukari ucuva ku rutonde rw'abadandaza isukari. N'ubu nyene tuvugana hari umwenegihugu wo mu Cibitoke ngaho i Bujumbura yaje kumbwira ati: "Burya uraraba neza, hariho ubusuma mw'isukari, baraduza ibeyi cane." Natumye abantu bariko barabandonderera abantu bose bazi ko bashaka kudandaza ibinyobwa vya Brarudi. Brarudi ntiyigeze iduza ibeyi, iyo bidandaze kuri irya beyi, uwo vyanse abivemwo. Twavuze ko tuzogira inama, nuko vyaciye biduciramwo batangura koza ivyo bikono vyabo. Ubwo twe twumviye yuko twogira inama tubivuganeko neza. N'ubu ndabisubiyemo, urengeje ko ni n'amafaranga 100 ku icupa cyangwa ku ikaziye kw'ibeyi isanzwe izwi, abajejwe intwaro bamuhagarike byose, kandi kenshi barafashe ingingo. N'uno munsi iyo ngingo ni ntabanduka: urengeje ku isukari kizire ko azosubira kudandaza isukari, urengeje ku isima uko nyene kizire ko azosubira kudandaza isima, urengeje ku biyeri cyangwa ifanta vya Brarudi nawe nyene kizira. Benshi baridoga ko bafata ingingo ruhasha, mugabo umaze kubona ukungene abantu bikunda, udashizemwo agatsi kenshi ntibishoboka, kuko abantu barikunda cane, barakunda inyungu y'umurengera, bakibagira ko bari bariko barazimba bene wabo. Ibyo rero ni discipline tuguma tugarukana kugira ibintu bigende neza.